Şimdi de İş Konuşalım programı olarak Erzurum Şömine'ye konuk olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı İmdat İpkin var. İmdat Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Evet, ben İmdat İpkin. İnşaatta başladım, inşaat işine başladım. Sarıkamış'tan Erzurum'a geldik. Ben inşaatçıyım. Daha sonra bu şömine işi yapmak için bir ara İstanbul'a gittik. Bir 15 sene kadar İstanbul Silivri'de biz bu işin hem imalatını hem montajını yaptık. 10 sene önce de Erzurum'a tekrar geri döndük bu işi yapmak için. Hem inşaat işi yapıyoruz hem şömine montaj işini yapıyoruz. Kalite politikanızdan bahseder misiniz? Kalite yapının biz genelde hem montajını hem imalatını kendimiz yaptığımız için işimize güveniyoruz. Herhangi bu konuda bir sıkıntımız yok. Ailece bu işi yapıyoruz. İstanbul'da hem kardeşlerim hem çocuklarım hem akrabalarımız ailece biz bu şömine işinde 88'den bu yana biz bu işi yapıyoruz. Özel projeleriniz hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Özel projelerimiz hakkında biz Ardahan'da Çıldır Gölü kenarında Ardahan Valiliğine şömineleri yaptık. Burada Erzurum'da Desni grubuna yaptık. Özlem tavukçuluk için şömineleri yaptık. Şu anda da Dadaşkent'te Bora inşaatı şöminelerini devam ediyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi de Sayın Metin İpkin ile birlikteyiz. Metin Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Ben Metin İpkin, İmdat İpkin'in oğluyum, firma yöneticisinin. Yönetim bilişim sistemlerinde yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda babamla beraber bu işi yürütüyorum. Ekstra olarak yazılım işiyle uğraşıyorum zaten bölümüm gereğince. Bir yandan da babamla beraber şömine işini Erzurum'da, tüm Türkiye'de devam ettirmeye çalışıyoruz. Ürün grupları hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Ürün gruplarımız ilk başlangıcı zaten doğal ateşle, doğal taşlarla yapılan şöminelerdi. Ancak teknolojinin gelişmesiyle beraber elektrikli şömineler, doğal gazlı şömineler, bacasız biyoetanollü şömineler de ortaya çıktı. Biz de teknolojiye ayak uydurarak normal ateşle beraber yeni çıkan ürünleri de sergilemeye, tüm Türkiye'ye dağıtmaya çalışıyoruz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Erzurum Şömine imalat olarak İstanbul, Silivri'de. Biz Erzurum'dan bugüne kadar 17 ilimize ürün gönderimi ve montaj hizmeti yaptık. Bundan sonraki hedefimiz de özellikle çevre iller olmak üzere tüm Türkiye'ye yine ürün gönderimimizi, montaj hizmetimizi devam ettirmek olacaktır.